238. Yang mana yang nggak bisa lah. Ya, 238. Masih 8 menit lagi. Ini 4/4, cepet ya. Nasoture apa nasotulus? Nasoture lah. 4/11. Ini 3/4 ya. Tes 1 2 3. Tes.
Apa? Nih, nampe. Nah, lu larinya ke sini. Nah, pas lu baca ini Nampe. ke sini. Oh, bukan ke sini. Nah, pas dari sini lu langsung kedua. Sini lagi. Cuma mengambil ini doang. Nang perara dosa. Nadab-dab sangat hai sumber sumuni nang perara dosamu nang perara Yesus bermujarmu Istighfar mujarmu sebelas 230 sampai 467 aja ya, sendiri. Masih Amang selamat. Amazing.
Shalom. Tapahohomar, rohata, pikirata. Martangyang mahita, nauhom hita, sagombas tingadatabe. Amin. Tapuka ma parminggon tunon, marende mahita sian buku ende sada ayat 1 ayat 3. Ringgas moho tonjiku memuji bata
Mar hite-hite guarni di debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Biar mina Jahoba do parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni roha na sumurung do sude akan nama ngulaot sa, hot do baritain nai ro di saleleng nileleng na. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na so tudusan, na badia ho, pardusa do yang gohami, ale diondingi ho do akka namar haposan, jalan namar porus tu ho, alani i rohami tu ho, mangasahon asini roham, seunang tulak hami sen jolom, akup ni ilehon di hami, rohana girgir tu mangihon hatam, asau boto hami, mangulahon lomo ni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende mahita siang buku ND 238 ayat 21 ayat 5. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo, audo jauh hobam debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha na di bandua gijang, do na di bandua tongaon, ro di na di bagasan aik, na dirtoru ni tano, yang go tungga besi sombaon manang si oloan. Patuluhon, dang jadi dohonon guani debata yang go soture dalanna ay hona uhum na do sogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon na rimingui ina onom ari maulahamu nasi ulahonmu ale anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro diisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ayadina onomari do top pade bata langit dohot tano, dohot laut dohot na isina. Dungi maradian do iban di ari papituhoni, di baheni do umbaina di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan, nai jala di parbade diai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martua ho jaleleng mangulu di tano na dilehon ni Jahoba di batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, pawaluhon, unang ho manako, pasiahon, unang ho olo mahati dakon hata no sotutu maralauhon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu,
dang jadi haliangan ni roham dongan saripi ni donganmu, manang naposona bawah, manang naposona boru-boru, manang lumpuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringot tu pati na 10 ondo. Audo jahoba debatam ni na debatatta. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, roh disundut patuluhon, roh disundut paupaton. Pinopar ni akan nasogo roh hadiau. Alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roh hadiau, naso mangalau si patiki. Ido saatna, atong rap mangido gogo mahita lau mangalosa. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mengelawan da hombar tu patikmi. Amen. Mari de mahita sian buku ende 410 sada ayat sada 20. Huran itu hata, rumah hita itu adopan di debata, tatopoti ma dosakta, martange mahita. Ali Tuhan debata amanami dan di badua gicang hoda na patu pahon hasesani dosa dihami halak nada ngolon marhite-hite anak kahalongan di roham seasi maroham dihami akan mangarsakon dosa nami sesahapi matu bagasan rohanami hasesaani dosa nami i lehon matu tahami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhaposan hapar marhaposeaon
lau manggotapon asa dosa dohot roha portebion, asa upasat hami diri nami tuho, gabe pelian nama ngulu jalan abadia maritehi Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege hata baga-baga taringo tu hasasan ni dosa. ICB mangulahon akan na pinilit ni debata do na mamitori ise do na badabu uhum hamaguan Kristus Yesus do naung mate alay dada holani naung mula manguludo jadi siamon ni debata do ibana mangondihon hita hasangapon ma di debata na dikicang. Amen. Marinde mahita sian buku ende 230 ayat 1-2. Nama rohaku mida Jesus lagi hadi sesada dosaku diurasi ragi terima kasih masih gantung Tuhan holodang pelangi hutan panggungan itu benar rohaku siana tabege mahatan di debata turpuk ni hari mingguan imasian surat ni apostel Paulus tu halak Roma onom ayat 15 sahatu ayat 20 tolu margati soring mahita manjaha atong beha nama mardosa mahita ala ginonggoman ni asini rohai dan ginonggoman ni patik ihita dauma anggoi alai mauliate ma di debata ala salputik ki pangadopan muna di dosai gabe pangoloi hamu noaing sian nasa rohamuna di ruhut ni poda naung sahat tu hamu ruhut ni jolma ma humo umpamahon ala nihal galeon ni daging muna ay songon naung pinasahat muna akaruas muna gabe pangoloi di hahodaron dohot di naso uhum mangulahon naso uhumi songon lima pasahat hamu noaing akaruas muna tu hati goran lau pabadeahot sa atong dia do parboy muna isi akana ni hinali lahon muna anggo noaing ay hamatean do hapatean na
ai upati nu horni dosa do hamatean. Ale basa-basa ni debata do hangoluan saliling lelengna marhite-hite Kristus Yesus tuhatai. Ima do saatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan na opeopsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 467. Asini rohamu puji Allah mana besar di parias rohaku gabe sorangan buang ingananmu rohanami tondimi tahati dakon maha porsiatai songon na hina tindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah Ido ama pargogo na seterusan na tumopa langit dohot tanah. au porsea di Yesus Kristus Anak na debata Jehovah na sasadai hima na tubuhon ni si Maria nagabagabian siyanto ni porbadia. Anawa sohabubuhan Ido tuhatna na tumang di bengit di pahuman ni satus nama tetar paja lobana di opinasila na tua turun-turun tanong na ulang mulu di hari patulon na manai tu surgo lau dutusnya mendebata Jehovah amanai pargogo na sotodusani disi may balak pangsobotanoon mahumi alak mulu dohot namate au porsea di tondi parbadia Jaladung sada huria nabadia, huria atau panala Kristen akan nabadia. Dohot yasan musa, dohot piatai namandok, mulak mengurus sogot daging halak nong mati. Dohot dihanguluan nasurat sudah. Amin. tabege ma tikting huriata samengguan. Warta Jemaat HKBP Cawang Minggu 30 Oktober 2022. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-20 setelah Trinatis, yang artinya minggu ke-20 setelah Ketritunggalan Allah. Topik minggu kita hari ini, belajar berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Diakonia.
Dihimbau bagi seluruh warga jemaat bila ada anggota keluarga yang sakit agar menginformasikan ke sintua sektor masing-masing. Persembahan bulanan bulan November. Pada hari Minggu 6 November 2022 setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan bulanan periode bulan November 2022. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. PA Punguan Ina HKBP Cawang. Pada hari Kamis 3 November 2022 pukul 17 WIB bertempat di Gereja HKBP Cawang akan diadakan PA Punguan Ina HKBP Cawang. Diharapkan seluruh kaum Ina ikut serta dalam ibadah tersebut. Kebaktian sektor Cikoko. Pada hari Jumat 4 November 2022 pukul 19 WIB, gereja kita akan mengadakan kebaktian sektor Cikoko di rumah keluarga Opung Regan Hutahayan, Boru Panjaitan. Marilah kita ikut serta dalam ibadah tersebut, khususnya sektor Cikoko. Kelas CD, kelas karyawan. Pada hari Kamis 3 November 2022 pukul 19.30 WIB melalui Zoom meeting akan diadakan pengajaran CD bagi peserta CD kelas karyawan. Diharapkan seluruh peserta CD untuk hadir dalam kelas tersebut. Pesta Gotilan. Sesuai hasil rapat Panitia Pesta Gotilon HKBP Cawang 2022, pada hari Minggu 13 November 2022, gereja kita akan mengadakan Pesta Gotilon sebagai ucapan syukur atas berkat dan pemeliharaan Tuhan bagi seluruh jemaat HKBP Cawang. Mari kita berdoa dan turut serta mendukung agar Pesta Gotilon tersebut dapat berjalan dengan baik. Daftar jemaat yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Pendeta Parhalado Jemaat HKBP Cawang mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada jemaat yang berulang tahun minggu ini, periode 24 Oktober 2022 sampai dengan 30 Oktober 2022. Untuk laporan keuangan dapat dibaca di grup WA dan di papan mading yang di depan. Terima kasih atas persembahan dan sukacita yang diberikan. Semoga bermanfaat bagi kemuliaan nama Tuhan. Tabegema puji-pujian siankur Punguan Lansia.
Napa sebelum ada? Ada. Kemarin di Mahita sian buku ND 248 Uhud Papungu Peleata. Salele
ni debatana sumurung sian saluhut ni roha. Imana mangaramoti hati-hati nang pikiran muna. Di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas marita saluna. Dia muna akama nami na nami na kaya nako ni Huriata na poso bulung. Hata ni Tuhan di bagasan mingguta sadarion. Imana tersurat di Yesaya bidusada ayat 10 rodi ayat 20. Yesaya bidusada ayat 10 rodi ayat 20. Hujahau ma dihita salutna tapayutiuk ma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok disi. Panosoyon na madokon paubahon roha. Marburi mahamu, urasi hamu tirimuna. Paholak kamu ma hinaroa ni pabayanamuna sianjolo ni matakku. Pasotamu ma majahati. Guro kamu ma mabahen na dinggan. Lului hamu ma uhum. Pitori hamu na nirupa. Patiko samu ma uhum tuna sopo somarama. Odingi hamu aka na mabalu. Dungi sayro mahamu. Asa mardabu-dabu hitan nina jahoba. Tungsura rarado samuna songon abit bunga buadab-dab. Botardo bainoku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do muse. Muluringgas samu tumangihon do mangihuton. Saya panganom muna do hinadinggan ni gogo ni tanoi. Alai molo majua hamu jala mangalo. Sena panganon ni podang do hamu sogot. Ay pamangan ni Jahoba do palubahon. Ido sahana. Dia munaka manami na nami turpuk jami taon ima na pinarurakon ni si Yesaya. Di tonga-tonga ni halak Israel. Nang tonga-tonga ni halak Israel li marlaku doi nang satu hitan wain. Iparurakon maon wain nang tu hita. Bahasa iparurakon si Yesaya hataon. Rikod doi ikon botota latar belakangna. Jadi hati-hai masa do akapar dosau na bulun na belga di tonga-tonga di bangsa Israel. Akadia ma pardosaon ni nasida. Pardosaon ni nasida ima na parjulo taringo tu parugamaon. Di patupa nasida do akka pamujion tu debata di bagas coron itu hani. Ipasa nasida do akka tangiangna. Ipasa nasida do akka pelianna. Di pasa nasida do songon akka hasomalon di tonga-tonga ni bagas joroi. Alai sudenai holan topeng. Asa songona berjuau bai ma pele aku belgabah. Asa songona berjuau tik-tik koma ikon pasaha asa boto halak. Ala asa songona berjuau huata-hata homma sudenai. Jadi persembahannya, pujiannya semuanya topeng. Bahkan panobaon na pe topeng doi mulut aja mulai sian ayat 10. Ya tahun di si nang pe di soba ibana debata di bagas coron itu hani alai dungi di soba nasida dotong gana-ganaan porsia dotong nasida tu akabaal tu akalibatani akabangso na asing ubani magigi do debata mamer akapanobaon na karena munafik ay tapi songoni dohan mularong doongan di marur pak boy songoni ma burjuna mulodun tudal songoni malatena. Kalau di depan kita lembut kali, cantik kali kau inangnya katanya. Baru setelah di belakang kita, ih udah tua juga kayak gitu gayanya. Itu kan? Harus songoni. Mulodun pak ta sairana songoni malabokna. Alunga tudal siap kita asing pangalahuna. Itu kemunafikan.
Sama seperti bangsa Israel ketika tuh, engkaulah Tuhan, engkaulah Allah. Tetapi setelah selesai menyembah Allah itu, menyampaikan persembahan kesombongannya, mereka kemudian mencari Baal. Ya, aku mau mencari Baal, mencari dewa-dewi kesuburan. Saya ipasu-pasu ya anakku, ipasu-pasu akan diulang di tanganku. Dia melakukan pengkhianatan kepada Allah, dan itu mengundang murka Tuhan. Jadi dung songoni adong muse na asing, adong muse pangalau pardosaon ima di bidang politik, aka pemimpin, aka raja, bahkan aka na jongjong di bagas conde bata pemimpin agama pun ketika itu melakukan hal yang dibenci oleh Allah. Mereka mementingkan kebutuhan dirinya sendiri dengan merampas hak milik orang lain. Songon panurira, songon sada pangula di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni bagas joro. Saya hola tu dirina do. Pelean na naing pakeon lahu si patupan si pasahaton tu akan nama balu. Aka dana na somarama na somarina. Aka korban-korban perperangan, orang-orang yang mengalami kelaparan. Ikon naing tu sido aka pelani. Ale saya tu dirina ma ipasari-sari. Atau emak, memang ipasa akka jol maido lao si baenon tu akka nama balu tu akka dana na somarama somarina akka nama le alai ka sugu to kinai pehita mana do tasipan maon tu hita maon. Mereka memakai sesuatu tidak tepat di dalam alamatnya. Terjadi kecurangan karena dia memimpin. Songsongoni nang akka raja hati hai, akka nama nguluhon bangso hati hai. Mereka juga memikirkan hanya dirinya sendiri. Mereka menjadi tercemar. Nang songoni do pangalahon ni jolma hati hai. Moralnya juga menghadirkan keberdosaan. Mau tabereng di Jesaya tolu takas do di sini suraton. Aka apa pangalahon na perempuan nungai padirga be si majujungna. Kalau dalam bahasa Indonesianya, dia mengangkat lehernya. Baik kamu nang dah, lalu coba sonon, mamer kamu baru. Bayon. Ada tuh nih, tadi. Berarti kamu rendah out ibu, itu kan? Paleau dongan nadoi, menggambarkan kesombongan ketika manusia padirgak ko si majujung nama radok podongan nama katai. Alemolo, ido akemang, waduh. Berarti dia menunjukkan kelemah lembutannya. Orang-orang ketika itu pun sombong dengan keadaannya, sombong dengan dirinya, kehidupannya. Moral mereka jauh dari kehendak Allah. Dan perempuan-perempuan yang tadinya adalah perempuan yang tunduk, kini menjadi perempuan-perempuan yang menunjukkan gemerincing langkah kakinya. Yang tadinya mereka adalah orang yang terikat di dalam budaya agamanya, yang tadinya mereka adalah perempuan-perempuan yang memperjuangkan keluarganya, kini mereka menjadi perempuan-perempuan yang melihat lelaki lain taberen di bidutolu. Ya tahun mereka menjadi perempuan yang sundal di mata Tuhan. Itu menggambarkan tentang karakter pangalaho moral manusia yang berubah. Tabereng jamat tasnuaingon. Jadi tiki pardala nau doot anak usia kangen siogi lau pataruhon iba na tu sikola ala sejebu nami kan geleng-geleng dogang na mar motor datong pataruhon. Jadi arong majol mahudul di sini. Jadi ba udok ma permisi ya pak ibu nih mau makan lewat romasi yogi namion. Mama ini kenapa kayak gitu? Kan mereka yang salah, mereka di jalan. Kok kita yang permisi? Inai ibadah soni. Jadi Papa tohon, Mama tolong ya please, jangan bilang karena Mama pendeta nina muse. Mama please tolong, nina ibana. Memang siogi nami songoni do ibana. Jadi please deh, unang hatahon ala di pedita honina. Jadi ujungnya udokon, itu moral lamang, itu etika. Etika adalah ketika ada orang kita lewat dari antara beberapa orang, mau di mana pun itu. Baik mau di jalan kayak mau di mana pun itu, kita harus bilang excuse me, permisi. Ingat kalimat ajaib. Udah ketong alana
udah kok detong sono itu kada dan akon kalimat ajaib, tolong, maaf, permisi, terima kasih. Itu selalu. Jadi itu etika moral. Ala bereng manuaing, iba mengalami kan, nggak disiok kada tutulio, kada macam maka akan apa sonuaing kan. Tang merasa terbebas di bawah nama dokon setabi pung danganong besong ni beliau song ni as dulu pung kaki itu namu se ya kayak gitu. Karena apa? Karena nggak ada juga imitasi yang mau mereka tiru. Si patah kita salah, kita lupa menanamkan moral kepada anak-anak kita. Pahuputta keluarga ta iaka sudut no poso songo dia merasa tabe di akan na torop. Kita lupa mengajarkan itu. Upaya ini gabe adong mak penyimpangan moral. Jadi jiwa egosentris itu nah olah memikir hod diri na batorus may marsi gor-gor di baga sendiri na gabe dang peduli be. Deritaku, usahaku, usahamu, kesenanganku. Jadi jangan campuri. Ujungnya magoma kepedulian las ido na masa diturpukon. Akana mora dang peduli beto akana somarama somarina, dang peduli beto akana mabalu, terumah bima aka perempuan molo bawa na mabalu di zaman ini, dang masalah do pei karena dia laki-laki. Ido, ale molo buru-buru do, langsung do standar sosial hidupnya langsung anjlok medebu. Gak bilang kasih abe pernguluan bahkan mau mati di perperangan pun seorang suami jika itu istri ditinggal menjanda diakibatkan oleh dosa istri na do dokoni. Apalagi mau marsahid, itulah kondisinya. Jadi akasi songonon sesungguhnya ikon si sarionot todoi. Ada mau sonare tong nama balu dang be, uga ukred do hamu nak nama balu sia na anuain. Umok-mok, ubagak, umargaya. Ale mo lo zaman no inyon dang atong berbeda. Na ubay nido dia tahon aka pangalaho na ikon si patupaon aka na porsea. Dia may didok si Jesaya mapaingoton hal Israeli. Marburi mahamu nina urasihamu dirimuna. Marburi mandi bersihkan dirimu. Urasihamu dirimu, benahi, bersihkan dirimu, benahi dirimu. Molo mari dihita dang mungkin pakai air bekas pencucian di piring dangi, dang mungkin dangi, pasti kita akan memastikan airnya bersih. Supaya apa? Supaya air itu benar-benar bersih. Song-songoni nang diarahon turpuk jamitaon, buri madirim. Apa yang bisa sanggup membersihkan manusia, jiwa manusia? Yang sanggup membersihkan kita adalah sesungguhnya firman yang benar. Hati goran ni debata. Ido didok. Simbol doi nama katawan buri madang nama lapatan asa mandi masalah laki daun. Alai asa bohama laki payasod dirina. Mandi, bersihkan dirimu. Dengan cara apa? Ayat berikutnya dia esa plonomi dokon paholak kamuma hinaroa ni pabahena muna sianjolo ni mataku kune huruf besar lapatan na debata. Baru cara ni nasida paholakon hinaroha ni pabenan na ima pasohon hamuma majahati. Berhentilah berbuat jahat. Kita amang inang kadang-kadang Anda sadar nggak sadar kita suka bikin yang jahat sama teman kita. Tuh kadongan pikiran tak jahat. Mungkin tidak tindakan ale sikap ni pangalahota ngamat jahat itu dongan. Puedo songoni. Contohnya makan arong madongan songon na siap manang pedes hatani bana makataon tuita. Jangan ribut lah, ini lagi khotbah itu nggak kau dengar dipaingot kita berbahasa perasaan dah bajir iya bek dukoni mula sia gereja itu kok ano neda unang dudul lamun dodo inang burpajita nih bahasa dari tingan orang berusi-usi ibu langsung ribut tapi jam diri tong nang binas nih namse dari tingan
Iajak dongan nana asing maka sogoko dongan na HP alani aka situasi yang dimana kita bisa saling memaklumi. Ulu dita sifata songoni kita arahkan bamu penang akan tua pe hati-hati. Au na ulu doko tumaku oma molo songona tua ngopung ingot oma ada molo akan nani hata amu ikon hata nabu paroon hasadaudo. Ulu mau makon nang ibu toho oma ogi nama dokan ay ma edamu natakangan wow maon narak ma tuisim fengai doko ko songoni maing nong dira tau ko do kangiku songoni ngau babua to mak lisionel ngau babua to mak lisdian oma dukone ama iya mak gua sama cuekin aja mak nina do ku cuekin mate nina aku ngabe ngasalah ngagawat ngayar ako ni bana be aka pino parna do maka sogoi de daki sadar gak sadar lo inang kita sebenarnya sudah mengarahkan orang lain untuk menghidupi yang kita pikirkan. Tapi si patah ikon boy do kita mangorong di dirita titiknya ada dalam diri kita. Songoni bahasa songoni paromeko boleh lihat atau kamu namu itu akan anak munana asing baru munana asing mamar porang doi gay perbulaka donaro mari molong ama to udoko do tumaku songoni oma iya tau ko songoni ama tujuanmu asa puas so dukoni masih sogua mahami sonang doho molo masih sogua nak kapiro parmu nggak ada keluarga orang tua yang senang anak-anaknya masih soguan yakin doi sih kamu pesongon do kan itu dah melola solamuna di sebang sia-sia mahamuna rotuson takona mamaridei dah hamuna manang idia alai iko soguro rohata dia ka pangalaon na songoni berhenti mangulahon akan najat na paroon aka perbadaan pasoamu makatahon mangulahon najat marite-hite na margabus manak kodok lan akan asing na gudang aka pangalaon najat di sekitar kehidupan kita manginang udah banyak kejahatan terjadi dan kejahatan terjadi bukan hanya di kalangan orang-orang yang perutnya kosong yang harus menikam jol may bana asa boy mangan nuaing namora berjabatan akadia na parpudion na lagi viral pengadilan nei sadi hari mana yang sirung pengadilan di bayon na roha do memang tong gawe kepo do di parari kamis peola ni di hatai inang boy ro sermon bahasa mang mamerek si sambo mang juta rikot naing maksud ni berisi memang kejahatan itu tidak lagi datang dari orang yang kalau dulu di zaman konteks Alkitab wah sama bulu jol maneng laho manarihon tu ibana kebutuhan perut anak-anaknya gabi marsi tiga menjol mai alinoang dang be menjaga nama baik menjaga kesombongan apa dirgak ko dirina menjaga kebenaran yang menurut dia gabi di ulau ribana maka ulau najat mergabus, korupsi, dolar akan asing lain, merampas hak orang lain. Nah iko si bagiun na do tu halakan dana sosial doi. Gabi bain ibana manuhor mobil na harga 1M. Itu adalah tindakan kejahatan. Tapi siapa tahu lu soni kecil tapi sama nilainya. Selama itu dosa amang inang, jadi gak ada dosa yang kecil dan besar. Suri nasa dosa deh, nasa nama langgar lo meniruan di bata kehendak dan perintah Tuhan itu semua dosa. Manako si 1000 do, manako si 1 miliar sarupa deh, sama-sama manako. Jadi unang do 1000 do, dang ada soni. Saling manako sarupa deh. Hila jujur do soni atau emak seri-seri mergabus sang pola masalah lagi. Digabus sedongan, ali sehali asa 2 hari. Itu dah. Contoh nama seorang. Ida bahasa dang rohamu di pertanyaan hari abui ini nakan ibadah marsai tetanggaku tetangga ada marsai alai iben nasoro habe di pasar pa Jepang main atai do tetangga ni dongan nei inga sehat beho isirara na marsai ada dokon ida si burjutaki marsai do berroma ada ngan marsai tahu Pak Jepang matu minggu depan di pertanyaan. Alih do kondisi ada dang masa ibana. Tetangga min makan.
Rang tetangga ni jolo ni jabukiro. Karena satu kebohongan akan memaksa Anda berbohong lagi. Satu dosa akan memaksa kita semakin berdosa, semakin bagus. Kita mengulah dosai. Jadi unang ipu kamu, unang diawal dengan yang kecil. Sarupa do nilai naik. Tapi reng, molo horbo, molo manangi sesekala inang pasti kidiu sama marmar norbo deh. Molo horbo, tabuan tu lutak-lutak. Kerbau dibawa ke kubangan, lemena do. Ipa gulu-gulu do disi, modom, nangi. Gabi mena agomo ni arion saya rasoni, amang tu ni ma labot nai, lutak-lutak kon gitu. Lembay ipa gulu do. Ale coba padang gorok kamu nama huting tu bagasan ni lutak-lutak. Waro, termerak mangak di kan? Karena dia nggak biasakan dirinya untuk sesuatu yang kotor. Sama halnya seperti itu amang inang dosa. Molo ngasa hali baik kamu na terus namai. Molo ngai puka kamu na malas kamu na marminggu. Bato emak sadarion aci pak muna na sebelah kanan. Minggu depan nai aci na sebelah kiri. Pokoknya ujung na sampai ujung ni pernguluan baru mak. Berujung bayi atas yadungan. Asai ma ita da gereja muse. Karena memang apa dosa itu sering sekali mengikat manusia. Gebe molo dungai mulai maul malua. Jadi berhentilah. Itulah yang diingatkan oleh firman hari ini. Pasohamu mengulahon najati. Lalu apa yang disuruh? Perintahnya adalah guru kamu mabahen nadenggan. Berarti kebalikannya. Molo naing do hita gabe halak nang malua siat dosai. Molo naing do dang rimas ni Tuhan narotu hita. Berhentilah melakukan yang jahat, ulahon ringgas somma mangulahon na denggan. Teruslah melakukan kebaikan. Songon tobik di minggu ta sadarion. Pasohamu mangulahon na jahat, ulau ma na denggan. Akadia menadengani lirok ma, luyahamu nama Lakukan kebenaran, hukum yang benar. Molo salah, baik kodok kono muna do salah. Unang alana todong muna gabi tutupiamu. Batu emang anggini badi nina. Dia bilang salah. Kalau memang salah, salah. Karena firman Tuhan juga berkata jika ya katakan ya, jika tidak katakan tidak. Lebih daripada itu saya simbolis doi, suatu simbolis kamu. Ingat tamu, katakan yang benar. Baru pitori hamuma nani rupa. Anda harus menjadi tempat perlindungan. Kita harus menjadi tempat perlindungan. Dan naholan na mengalui perlindungan sekalak kita. Dan naholan na mengalui nariko tu dirita. Tapi kita harus menjadi tempat perlindungan. Anda harus menjadi sumber kasih itu. Kita kan namuran natabuan molo majalo dangi. Apalagi molo nilean. Nacita molo ni jalo ledang nilean. Ilanai naroha kan. Tapi sering sekali kita harus bergumul kalau ketika memberi. Apalagi nak yang binegin yang marpesta guti lu namang denang. Jadi nyon ayo pengalaman ma distoyo. Jadi saya di sekolah ma ya anak kona do ya anak ni ini. Jadi ko ma inang aga yang bisa dohan dari pesta guti lu direba. Puasa somoni inang do ko ma. Bereng denang awasian puan Gris manupahi. Sektor manupahi. Sian punguan yang keadaan di sekolah minggu mandupahi. Nebera kan baru am senang bayar ko nilang ma sian para Kamis pe do mandupahi di pesta gutilon. Baru am senang ba ima ngao paton. Bisa nilang ate sedih habis 500,000 na. Agak Tuhan naruh ko magaya mang 500,000 na pang. Happy binoto do iba na molo mardela molo pacupang di dalan iba do tiba na di dalan iba na markaleksod do iba marpici-pici titit iba na tatat ina do kan baga sura amang tay na roha ido kenang tuan ni ma dang pedi tay nang bau dokon bahasa inang beko ni nang baso ngona pedi tay dokon di sektor iba do manggerakon songona hom do situ nami bamolo ngai ba manggerakon ikon ibelgay binain na awal asal mangihut na ito oruningon baru
asing musai siap perladu hami masuk do musai batu para rekamis ala piai sini perempuan totu ikon pinatudu kodo songon sitiruon ni naro nikon baru masuk mamuse nyarahon doa kadongan asing nyarahon akal pungon asing bah sisa dia mainang toy mainang pokoknya lebih masih na punam ni ngomma alang habis to biau rokon tidak do betar paso-paso dah bah ayo tenang ala padidai nang atong asing do nang na terus ma padidani bye-bye ala naningon lapatan na songono namanginang ketika memberi kepada Tuhan jangan katakan habis-habisan suatu habisan non debat Tuhani apa gudangan nai unang tadokon saliling adong dope tenaga muna saling dope sehat pikiran muna saling adong dope na lian aka partikian ingotamu na pasu-pasu na sobu tertuhur doi. Saya tanya siapa di sini yang bisa membeli waktu? Ada yang bisa membeli waktu turamu samiliar tebai sadetik nai nyawamu na boy dangarong na boy. Maka sesungguhnya tidak habis selama waktu dan kehidupan ini masih ada pada kita. Melotung pesa dari on ilah kamu 500.000 sogot, mungkin Tuhan akan memberikan caranya berlipatan ganda di perngulum muna. Mungkin tidak dengan melipat gandakan hepeng munai aladang rentenir tuhatai. Mungkin dia akan melipat gandakan kesehatan Anda. Pinopar muna. Pahapu muna yana komuna dia kapangaratodo lan akan asing nadawi iramoti Tuhani. Bisa kita beli itu? Tidak. Maka lihatlah, bersyukurlah dengan melihat banyak hal dalam kehidupan ini. Jadi nonton kamu na bisa dari nang dah, lihat kamu nasa nadenggan. Na tolak ni gogo pikiran dohot nan ias ni roha. Dang mardongan sungut-sungut. Asanong meloro situan na tuja muna. Amang sa dia siya kamu na, saya lan hepeng doa mo situan ni na. Mamereng we ani situan na di palewaton, skip. Ngaw boto yani nina. Unang songoni. Tapi tetaplah berbahagia dan percayalah segala sesuatu yang kita lakukan di dalam syukur Tuhan pun akan melihat dan memberkatinya. Baru nama ngihut di dokon madisi dungi sero mahamu. Cara kita supaya pada ori masih debata sero mahamu. Asa mardabu-dabu hitanin na jauba. Tung sura rara dosamu na songon abi bunga dap-dap botar do benoku songon itak. Nang perara songon abi hasubba gabe songon hapas do muse. Ya, sebesar apapun dosa kita, ketika Tuhan sudah memanggil kita, datanglah kepadanya. Madok melihat nang di liturgi ini HKBP selalu diaraho kita lau mangido hasisani dosa. Naking adorang so tangiang hasisani dosa di jahon situata ileo tiki dihita iiringi musi mangarimang ya kadosa pangalahota na selaon. Tapa satu Tuhan dukoni di jahon situaima songon suara ni Tuhan baga-baga ni hasisani dosa. Janji Tuhan akan pengampunan dosa kita. Nang perara dosamu ias doi songon itak bainonna. Dia mengampuni dosa kita. Sebagai orang yang sudah diampuni Allah dosanya, kita pun harus mampu mengampuni dosa orang lain. Supaya ketika kita hidup dan mati, kita sama seperti Kristus. Roh Kristus Yesus tu tonga-tonga ni portibion di bagasan aka pangalaho dosa ni jolma. Tetapi meski dia datang ke dalam tempat yang berdosa, dia tidak hidup dalam dosa. Dan dia mati di dalam kudusannya, bahkan menyelamatkan banyak orang. Ale taringo tu sima, heu jaha songonon. Adong ma sada situan nong peciun ngasongon mate-mate ne. Ngasautik nai nama hosana. Jadi Roma amang nama tuaon na peciun o situon di doma. Au molo mate do mangolo iko songon Kristus iro nina. Iko songon iro nina. Jadi ijo maka pinoparna. Ijo maka pinoparna baru iro koma. Jo madohot akanyon ipapiliti ma. Akaruas ni hurian na tinadana. Jo ma ngau botot asautik nai nama tikiku sona memang osana madok.
Joma nina. Apalagi dah Joma amata si majutak na pengacarai. Baru jo inat amata na dokteri siop bingi nina. Jo dah nina mamuse ikon rodoi nina ma. Baru ba Roma kapino para bai Joma aka todong asi solo termaksud ma si majuta do siop bingi. Baru Roma amang nama tuon di do masongonon. Woto nama toking nai tikiku. Ho jutak nina. Udul maho hia birakon. Udul mai bana. Roma muse ho obing. Udul maho siamukon nina bana. Naing tos nama osaku nina ma. Pangidu aku dona sama teo songo Yesus. Jadi ba Roma si pengacara di sebelah kiri, si doktero sebelah kanan. Dangi disimak nasida. Jadi memang dulu si terhotos mau sana. Mati mai bana. Baroma si dokter do si pengacara pasti lepung na beter hormat kita teh. On na tua-tua na terkenal don. Memang ibana songon uluan di huria do ibana do mamuka huriai. On berjuhia don terhormat do kita teh nama. Jadi pas madung penguburan na di acara pangapuliom ma. Roma tu tonga-tonga di keluarga. Jadi Roma nang do si majuta ko do si obingon. Jadi pasti kidung sidung ma acara pangapulion atara dong marua si manuku songonon. Ale manuku maju ami tu amu akapino perni amang nahinan nina. Ay bahasa hola namang si obingon do amang si juta kon isuruh hudul tu labungna. Roma mar setabi ma yanakon na. Ale setabi da amang boru nina matongkan. Setabi da amang nina. Songonodo. Cita-cita ni bapak nami iko mata ibana songon Yesus. Yesus kan dipersilakon di kanan kiri na kan parjahat do. Jadi idoi ini nama Roma si juta kino to. Beh parjahat berarti ami narana. Abi ribu dolar na terdekat iba narana ma. Abagi sebelah kirimu saya mau. Tak buru pe sebelah kanan ko dokter na. Sebelah kanan ini kan nama dokon do tau son nari ngadi paradeso ni nale tu au do di parjana so martobati ni nai bana ma. Lapatan na songonon. Kalaupun kita hidup dalam pengampunan dan kita mau mati bersama dan dengan Yesus, bukan dengan cara ninda tua-tua naknya ni. Daung alai hot haporsioni di nguluta. Ai ido dalan asa sahatu si haporsiomido napaloko. Ido lapatan na mate jala mangulu rapon Yesus. Nang nagabi surat tumago yang pengacara do dokter buang. Nah tapi ras babi berang maino songoni. Nah ima pengertian manusia terlalu dangkal mengingat tentang mengikut Kristus. Suang-songoni nang aka halak na di tonga-tonga ni halak Israel hati ai. Molo ngau pasa pele aku ngadeng biau ngaburju biau si. Molo dung roau dia ka parsauran di tonga-tonga ni bagas di tonga ni ngaibei. Tapi tidak hidup dalam karakter hidupnya. Nah oleh karena itu songon anak Persea hita amanginang hamuna sude ingotamu. Kita semua dipanggil di dalam karakter Kristus. Oleh karena itu pada paholang mapangalahon najati sian ngoluta alai lam jonok taguruhon jala torus satia mahita mangulahon nadingkan songon halak nong tinobus ni debata. Jangan pernah membuka setiap langkah Anda, keputusan Anda, kehidupan Anda di dalam dosa. Karena itu akan semakin mengikat kita. Alai selului ma haluaun. Ala didok muse. Alai molo majua didok dia saplusia. Molo ringgas samu tu mangihon do mangihuton. Sai panganomuna do hinadenggan ni gogo ni tanoi. Lapatanna kalau kita terus rajin melakukan yang dikehendaki Tuhan, kita akan menerima parbuena. Molo dangboy di hasianganon sogot haduan. Jadi satia ma satu ujung ni nguluta. Jala dia ayat 20 ale molo majua hamu jala mangalo saina panganon ni podang do sogot. Ay pamangan ni Jahoba do palubahon. Kalau kita menentang kehendak Allah, maka kita pun akan dibantai oleh pedang kemarahannya.
hamatean saliling-liling na nama Jabarta. Jadi kembali do tu hitabe. Dia na tapilit. Di dalam hidup ini ada dua jalan, lebar dan sempit. Mana yang kau pilih? Yang lebar api yang menunggu kita dalam kematian kekal, tetapi yang sempit ada kasih Allah di sana. Nang pe maol. Maol do. Alai adong asli rohani debata napai mahon. Ada kasih Tuhan yang sedang menanti Anda. Jalanilah. Memang sulit, berat. Kalau secara materi kita rugi, tenaga pikiran kita rugi. Kadang-kadang kita menjadi membengkalaikan kesukaan kita. Tapi percayalah, di balik setiap derita selalu ada suka yang menanti. Setelah hujan, pelangi selalu diberikan bagi kita. Tidak pernah kehidupan ini selalu diberikan hujan. Selalu ada waktu perhentian. Tidak selalu kita menangis. Pasti selalu ada sukacita yang diberikan Allah bagi kita. Seberat apapun itu, Tuhan tetap sediakan yang terbaik bagi kita. Molo taringgaston tu mangihon dohot mangihuton ibana. Imatan ni Tuhan marparbui maya mangatinang di parnguluat taganuk bersada-sada. Awalano wodol ko tu hitabi. Molo bereng sen joloon dang adong namo odok. Moliate mari Tuhan. Suderu si malolong muna marrado punawin nang. Odo tabuna di hurian geleng. Jadi dang boy sudi boy terjangkau mata. Mulu di Sotoyo na di suwi-suwian nang binereng nang maruai ale mulu bereng sa do Tuhan muna jamitai ale unang otak ni tabo di bigi damang denang da alai iko mangulu mai asa sukses au gabi padita di siro kesuksesan di padita jika firmannya sampai kepada jemaatnya dan marparbui diganup akar ruasna mulu holan otak ni tabo di bigi hamuna parlawak do di sinang si Sulema bigi-bigi hamu daong, tetapi maunya firman itu menyerap dan menjadi kehidupan. Molo nungai parmonang maita sude. Amin martang yang maita. Mauliate maali Tuhan debata parasi roha di hatam nabadia nong pinasaha mutuhami. Tutu do ali Tuhan asa jaloon nami hanguluan na sora sudai. Jaloon nami akading gani basam pasupasum di ngulu nami. Ikon pasotan nami do mangulahon akan ajat. Jala guronon nami mabahen akan adinggan. Mangalului akan nilomo ni roham. Si hanguluan nami itonga-tonga ni keluarga. Diaka humaliang iparsaoran nami nang tarumobi ma ditonga-tonga ni bagas coromon. Upainali Tuhan suaton mahatam nabadia di bagasan rohan nami be. Jalabahen marohanami gabi inganan hapeahan ni hatam nadinggan gemar perbue mai di pangalaho nami di parnguluan nami pabayanan nami pakubasyon nami nang pakuling nami paso-paso karuas ni huriamon saluhuna di hagaleon ni pamatang ni nasida di hamaolon ni parnguluan ni nasida di tanggung jawab di parnguluan ni nasida do di aka pergumulan ni ngolu na niadopan ni akar ruas ni huriamon aka sudut no poso satu aka nong matua aka na sudah gogo ramoti nasida mulatung lamahiu pamatang nami Tuhan yang go haporsyon nami sihol ni rohanami marado pokok lau manangihok katam nabadia ikon manoktong doi asa huboto kami Tuhan akalomo ni roham si ulanon nami satu na suda ngolu nami sian hasianganon leo maroha na satia di hami Tuhan jala leho to di porbadia mapargugoy hami ganuk marsada-sada asa gabi na posom hami na makalomohon mangulahon hatam nabadia nangali Tuhan pasatami do huriamon diganup akatikting nang hutang yok kami do program na naing masa di tonga-tonga ni bagas coromon pasu-pasu may salu na Tuhan sayu ka rohan ya karuas ni huriamon maringgas ni roha lau mangihuton patupahon manupahi do makubasi asa denggan jala marhite para sauranom mali Tuhan
tatapon idon nami mahagugommu di tonga-tonga ni huriamon. Nangaka parladom pele Tuhan. Ho mana manuktuhi rohani nasida. Asa toktong hami saluhut na marningot di pajon nami. Songon na posom hami. Toktok kami mangingot akapoda tohonan nami. Asa ima upatujolo kami dinalaho makubasi. Asa sadar rohan nami Tuhan. Dao aka parbulak-bulakan. Molo tungpe adong aka parasingat di hami. Gabi hamorau mayali Tuhan. Laho patakon ha porsyon nami nang terlumubi. Pakubasyon nami di tonga-tonga ni huriaon. Paserep rohan nami. Asa marsijakonak kami Tuhan sama hami. Marsiatusa kami ali Tuhan di akaganup hagalion ni dongan nang hagalion nami. Asa tutu mali Tuhan. Inganan ni aka parsaoran na badia ma. Huriam HKBP Cawangon. Nangali Tuhan di bata nami. Dinalaw mulak penong kami ramoti hami. Toktong leo rohana sihol di hami Tuhan lau manangiok katam na badia. Tarlumobi ma ali Tuhan ajari mahami. Patadahon atam na badia tu akaganup pinopar nami. Asa ture pangalaho nami sudi. Jaladao mahami sian rimas ni debata. Mauliate madiho Tuhan. Sesadosa pangalosyon nami nasotama. Asa tamahami gabi habaoran ni pasu-pasun. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuh. Amin. Mare dema musehita. Sian buka de nomor rahasia plusada. Huhu ma tapapungu peleata napa duahon. Saluhut nangoluki Akeoku matangaku Mangulalo monai Lakanang si majojaku Mangihuton tuhaki Saat matu Yesus saluhut na diriki saat matu Yesus saluhut na ngoluki Nang pamereng ni mataku mandopakon Yesusi soarani pamangaku
memuji ko warnai. Saat matu Yesus salut na diriki. Saat matu Yesus salut na ngoluki. Dung ida Tuhan Yesus hutunda hondo sakit loro aki tuje jong maita saluna si palua tonjiki saat matu Yesus saluhut na diriki. Saat matu Yesus saluhut na ngoluki. Tabasa da marohata tatangnya koma peleata martang yang maita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut sileon leho na dengan doho nasa ulibasa na moliutus. Hupasata masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami maritehite toddim. Asalam hutada hami godang ni silenlon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmu say ro maharajamu say sauk malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mamu di bagasan damai jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mau di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaro madame na tutodi munabe amen.
Bihamuna aka manami inanami ruas na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kami saluhu nana mangula di tonga-tonga ni huriata aka parlado pasato selama hari Minggu. Saya tong mahita di bagasan hai pason. Jalaboy mo sa hita sihol rohatta pajupang di aka ari na mangihot laho manangihok kata ni debata. Horas manita saluna. Horas. Yesus saluhut nangoluki rohanam pambahenaku saluhut natikiki basahat matu Yesus saluhut nadiriki basahat matu Yesus saluhut nangoluki